Bishes khlaiwi Tipra Mothani jara kwbwi twi tongnai, borokno se ang khathusuma wng sio. Nukmani thangnai 23 tarigo Molindra Jamatia bai Biswaranjan Jamatia no Killa VC office o borok achogwi tongmani thangwi Panchayat secretary bai kisu kok salai tongmani. Aro thangwi hawi nai tok lai laha. Je toknai boni mungwi case khlai laha. Bishes khlai Biswaranjan ni hwnkha khe chair bai nai tokmani bokhorok phatwi thwirok phai laha. Molindra ni hwnkha khe chokni bottle bai tokmani, beer dohon, chok dohon bottle bai tokmani, boni hwnkha khe bising belai khe dukhu mala. Hai khe hwnwi borok hospital kwlai laha, case wng laha, nokjak laha. Hwnkhe tini nukmani hwnkha khe je rojaknai kisa chwng kharwi tongmani, je khe bono proshasonni tongnairok masa musu bono chubawi tlang thang, okli phe surrender rw laha. Hwnkhe judge bono romwi narwk laha, jehetu attempt to murder. Bo tini yok phaima si, bono twi si mala karwi si jindabad jindabad wnglai. Hari borokno toknai, santipurno borokno toknai. Bo to emon ya je sadinota songrami. Bo to emon je narini odhikar ni lorai khlainai jelo mahalaha. Bo to emon je ottachari jara tongnai boni bagwi nai British hai ottachari ni birudde lorai khlaiwi nai bo mahala haiya. Borok kahano togwi gundami khlai khlainai bono si tei mala chumroi si, mala kanroi si, jindabad jindabad hwnlai. Ang omo borok rokno jara chok nungo hai khe tini killa o ogwi tonglaio. Bono to hwnmani kunu kok ya, karon ekta osur shokti boni bokhorok hajak. Hani bahai kintu o dolo discipline jara kisu tongnai ebong ei thangnai Hari Buisuni salsa swkang 12 tarik April o je vote rwui nai o Tipra Mothano pai rwnai. Borokno se ang khe kharsu wng sio. Nirok twmai kha kai vote rwkha ar twma munisono nirok rohorkha. Rajya sarkarni under o panchayat tongo. Rajya sarkar tabuk phano Bharatiya Janata Party ni yago. Ebong boni loge o Tipra Motha bo tongo, IPFT tongo. Borok buibano sorkar o tongo, bono se ni bang thanglangkha. 2021 o bo hai khe ni borok wnglai. Hwnkhe ain to ain ni mote cholnai ble. Hwnkhe judge bono chaya nugwi naino, tok laha, proman mawi naino, bono jail o rw laha. Ain ni mote ni bo hoito jabin mai phai khena. Kintu boni pore ei je kando tei Rampodo swi rok akroi howui nai, bo ki khwk o dol ni ba man somman de bare kha na biyang thang kha, ebong o vote rwnai rokno ang koyani muchungo nirok bono kisa uansuk thai thinangni salni bagwi no. Aswk ani sakhlaimung.